kesehatan untuk kita. Nah, jadi kita disuruh mengestrikan yaitu sifat Allah dan Rasulullah. Karena dua itu bila pacul nang itu, ya sudah kita. Jadi lalu kita beramal harus pakai dua itu. Jadi kita beramal lampu listrik kita hubungakan ke situ tuh. Nah, sekalian jadi kita macam sifat Allah kita ketahui, Nabi kita ketahui, keduanya itu wajib kita. Makanya kalau kita sudah tahu di Tuhan lawan Nabi kita, beramal lagi kita bacaan. Misalnya kayak salawat, ujar Nabi, nah, "Man asurat alaihi hajatan falyaksiru bis salati alayya, fa inna taksiful ghumama wal kuruba, wa taksirul arzaqa, wa taqdil hawaij." Ujar Nabi, diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Nabi telah berkata, barang siapa payah atasnya oleh suatu hajat, hendaklah memperbanyak salawat atasku. Karena bahwasanya dia salawat adalah menghilangkan kedukaan dan kehuru-haraan dan membanyakkan rezeki dan menyelesaikan segala hajat. Jadi nyaman kita sudah. Tapi terhubung kita beramal tu kabelnya tu tahu dah. Amun kita beramal kada terhubung lawan kabel induk gitu, lalu kada berfungsi. Wan Nabi kada tahu, Tuhan kada tahu, lalu kita belajar wajib sifat Nabi itu, itu penghubungnya. Jadi apa tadi kata sidin? Salawat saja sudah kita. Jadi Allahumma shalli sini banyak-banyak. Nah, zikir la ilaha illallah itu sudah hasil daripada kita mengenal Allah dan Rasulnya sampai mati itu, yang itu. Jadi bawa. Nah, jadi sini barang siapa ada hajat yang hendak memperbanyakkan, banyak hajat sudah macam-macam kada kabul, yakinakan cintai pang Nabi itu. Karena tanpa Nabi siapa tahu kita? Nabi itu jamban kita lawan Tuhan. Lalu kisah Nabi ini lahir di sini, di sini. Nah, tanpa itu di apa kita paham lawan, lalu lawan Nabi itu kada kawa cinta mencintai Nabi. Ya kita diulah di ibadat nih. Ya termasuk di salawat. Awan Tuhan pang kawalah putus. Jadi jambatan kita di dunia hidup yang nyaman itu kada lain sampai ke akhirat, jambatannya hanya mengingat Allah dan Rasulnya, percaya ini itu. Nah, berarti kita sembahyang puasa. Amun kita kada sembahyang, kada belajar ilmu, berarti kita kada putus hubungannya dengan kita. Nah, karena sini bisa menghilangkan kedukaan. Kita ini berarti ada duka cita. Ada Tuhan kan resep obat nang kada ada dijual uji di pasar. Banyak ya berserak hilang duka cita Tuhan bukan kepercayaan iman. Tapi mungkin tumbuh. Mengapa mereka sakit-sakit kan? Ikam sakit itu kan apa garang? Kada baduit. Nah, ya Allah. Biar Tuhan samalam kan kasih dia duit ini bisa duit lah. Hah? Ada deh ikam lah salam betelanjang lunas. Sekarang ikam bisi rumah. Di mana kuliah itu? Nah, lalu hati kita, oh bujur jua ini diberi Allah. Nah, lalu hilang kita. Karena apa? Ingat lawan Allah. Dan huru-hara, huru-hara di rumah. Ya kan bukan itu huru-hara. Huru-hara di rumah ini juga bakalahi tarus di rumah. Huru-hara ngarannya. Piring terbang hari-hari bakalahi. Nang laki hamuk, anak bukahan. Kenapa bukan anak ya? Abah hamuk. Kenapa abah hamuk? Abah kada baduit. Tuh huru-hara. Nah, jadi obatnya tuh ya kita berselawat. Hanya selawat tabuka dada kita. Nangapa garang bahamuk-hamuk? Seorang ini lalakian, pemimpin rumah tangga, hamuk, kada cocok. Nah, jadi pikirakan nang itu kita lah, atau pikir supan ja pang aku, maka aku lah babini sanggup. Nah, jadi kita inilah kita sambil kita berkisah seorang kata sambil kita menambah ilmu pengetahuan. Urang datang ke rumah ulun terancak betakun tu, guru, anu guru, anak ulun tu ngalih ditatak. Ada pulang nang mangadu, ada guru kawan ulun, lakinya tu kada kawa lagi ke mana-mana, bagawi kada kawa lagi. Nah, kaya apa aja aku ni pang, aku ni handak ai minta dicerai. Nah, supaya bakawin hanyar pulang. Jaku kita ni kada bapang, ja ulun kita ini kada apa, hidup ini ada ujian. Kalau kita bisi anak, Tuhan bisa ya memberi anak kita tuh, anak tuh pintar, rajin, bisa aja nih tuh. Kaya Nabi tuh, Kan bisa ibarat Nabi itu harat. Mun kaya itu barataan, apa gawian pian nang apa? Amun pintar barataan piannya, nang apa gawian guru? Padahal lagi guru gawian. Nah, jadi dibungulakan Tuhan ada gurunya, lalu rami hidup kita komunikasi. Ya lah, mun seberataan pintar kada perlu lagi rasul turun. Jadi sunyanya itu di rumah kita tuh ada ujian-ujian. Nah, ujian itu lawan ilmu inilah melawannya, lawan iman yang ini melawannya. Kenapa? Anak tuh nakal jua ulun kaya ini. Karena kita kadang terbentur lawan duit, aku banyak bawa duit, sekalinya kada kawa juga duit nih itu. Oh, sekalinya apa? Karena kita, ya Tuhan, duit itu kada cukup ikam, ikam minta tolong lawan aku. Lalu kita sembahyang, ya Tuhan, kebaikanlah anakku. Doa nang itu diharap Tuhan lawan kita. Doa nang itu, bila kita berdoa, nah itu sampai kita tahubung lawan Tuhan. Nah, kita kada berdoa, putus. Itu maksudnya. Nabi Musa haja berdoa 40 tahun nya kabul. Kenapa? Nya kabul. Karena amun dikabulakan langsung, Firaun mati. Kada ada permainan, kada ada beadu sihir, kada ada penonton nontonnya. Ayo kita film dah. Nah, kaina bandit manang dahulu, jagau tuh bini manang, tuhuk pokok dipukuli bandit di jagau tuh bandit. Nah, amun langsung matiakan bandit. Ada rami lagi. Sudah ujungnya kisah handak habis. Nah, ya orang bahari, ya orang negara nonton film koboi. Nah, melihat bandit maajar, ujar kita koboi dan banyak jagaunya tuh. Umai, tahiring-hiring mangirasakan. Hantam sini, tinjak sini. Nah, sudah lawas mainannya, permainannya, hanyar dimenangkan Tuhan bandit jagau tadi. Ya bangkit jaganya, pak, ditendangnya, hancur, patah, ya bukahan, tahambur sudah. Nah, iya dintu ja malawan-lawan jua. Kaya itu kita hidup tu beliau. Jadi mun kada ada ujian apa kita hidup? Jadi mengadu, ya ulun laki ulun ni anu laki situ ja bawadah. Nah, jako coba itu Tuhan mauji kita karena kita janji kawin samalam sehidup semati lah. Sudah garing minta sarak mau lah kaya itu. Amun bininya pang garing kaya apa jua nah ikam jawab bini nah. Inya tuh laki garing, amun bini pang garing kaya apa jua nah. Tinggalakan laki kaya apa nyaman lah muha jua. Ujur, ya kalo. Jadi itulah ujian kita tadi. Jadi bapak jawab ja. Kita kawin ja belum tentu menyamanakan karena bala itu beliau maaf aja nih kisah saya tambahan Muhammad. Bala itu kita sini karena bala pindah diganti Tuhan balanya nah sama ya sakit hati kada kawa bala itu tetap ada lawan kita laki dudi kita soalnya laki dudi mau lagi mana ada. Hah? Apa minum sabu menampiling bini duit habis makaninya itu bahasanya kita. Nah, jadi itu huru-hara katanya. Ubatnya apa? Lawan Tuhan, kembalinya lawan Nabi, sebut Nabi. Nabi itu siapa? Utusan Allah. Dihormati Nabi kita, lalu Allah kekasihnya dihormati, Allah lalu sayang lawan kita. Nah, ayat pian anak pian tulak ke Jakarta. Lalu lawas kada sing bulikan, ada orang datang, ulun tetamu anak pian di Jakarta semalam. Nah, sini lo, sini lo. Aku handak betakun, kaya apa? Nah, karena kakasih disambat anak tuh kasih pian lo, lalu sayang nang kuitan nih, kaya apa habar anak? Kaya apa habarnya? Nah, ujian itu makannya makan di daun jauhin lagi. Hanya nasi bungkus. Nah, jadi kita apabila disebut kekasih kita tuh, nah ampun kekasih menyayangi kita sama disebut Nabi Muhammad, Allah tuh membukakan segala pintu apa? Itu maksudnya. Amun kekasih jadi sariki, anak pian sariki orang, sarik kada pian. Nah, jadi kita lalu tauhidnya beganding la ilaha Muhammadur Rasul. Kita sedikit kisah Nabi sedikit untuk apa? Menambah kita. Jadi sifat Nabi kita lah dan kita membanyakkan rezeki. Nah, rezeki itu banyak, datangnya banyak. Cuma kada tujung kita balik di pasar tuh banyaknya wadai. Cuma kada rezeki kita. Handak makan wadai kah pahit liur. Handak bapian. Sunyaannya kada ketuju. Nah, itu ada rezekinya. Cuma dicabut Tuhan nyamannya. Kada ada rezeki, bukan rezekinya, kada diberi Tuhan. Amun terbuka rezeki, nyamannya lih, nyamannya lih, duduk nyaman, guring nyaman, di rumah nyaman, lalu rezeki banyak. Itu sebabnya apa? Tuhan membukakan. Sebab nang nyaman itu ampunnya dedalang itu mengubahnya, bukan kita, bukan harta. Harta jembatannya, harta bilang namanya apa yo? Harta itu bahasa kita pipa, pipa nyaman. Sudah kita bedahkan. Namun dibuka pipa nyaman tadi hanyar nyaman, tutupan kerannya kaya banyu, tutup kerannya, banyu kada jalannya. Nah, jalannya di mana? Datang PDAM situ. Coba jangan bayar pian. Yang bayar lampu, pajak kada. Demikian lawan Tuhan. Kada ingat, kada bersyukur, terima kasih, lalu pajak kadap rumah. Macam itu rezeki. Kada ingat lawan Tuhan, tatutup rezeki ini. Kenapa? Sebab rezeki dia ada diulah Tuhan penyakitnya. Asalnya orang handak memberi, tatutup hati memberi. Kenapa? Sebab gara-gara kita. Nah, banyak aja sini berselawat lawan Nabi dan itu selawat menyelesaikan hajat. Nah, jadi ada aja kalau kita obatnya. Nah, jadi jar Nabi apa lagi bilang? Nah, man sa'ala kulla yaumin, apa dia? Bisa Nabi bilang siapa ada hajat? Nah, man shalla kulla yaumin khamsa mi'atin marratin lam yaftaqir abada. Siapa bersalawat lawan aku sehari 500 kali, niscaya tidak akan fakir selamanya. Nah, ini kan itu Nabi. Nah, sekarang kita sambung pengajian kita masalah tauhid semalam. Itu ulun bedakan. Jadi ini kita kaji ini Nabi lawan Allah lawan nabinya itu kada boleh putus. Makanya la ilaha, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar, wawnya tu waw ataf, waw kait kada boleh diambil sebuting. Buat waw tu dan maknanya. Jadi kada boleh diambil sebuting haja, lalu kada keduanya. Baiman lawan Nabi, lawan Rasul kada. Kita bagus kisah, menang kisah Nabi, keturunan Nabi. Nah, ada keturunan kalau apa? Kalau keturunan Nabi siapa melihat bubuhan Habib ya. Habib tu manusianya ini cucu Nabi, atas Nabi, raitan Nabi. Nah, amun kita nang amalnya apa napa? Ya Quran, hadis Nabi. Itu kita ini pang peninggal Nabi, ini Quran peninggal Nabi, lalu terhubung lawan Nabi. Jadi kita lawan Nabi itu kada boleh putus, lawan Allah kada boleh putus. Terus siang dan malam. Nah, mari kita bicarakan tentang Rasul, sudah sedikit kita tambahilah. Sudah kita lah. Sifat Tuhan berapa ingat sudah? 20. Ingatlah dalilnya. Makanya ngalih itu sifat Tuhan. Cuman kita mendadas kan. Nah, 20 sifat. Dalilnya wujud. Allahul ladzi. Ya Allah salam. Jadi kita ni asa nang mana? Jadi kita menyampaikan asa bingung menyampaikan nang mana nang kita. Sebab banyak kisah. Nah, cuma kita subuh ini subuh minggu, waktu sedikit kita makan sifat Nabi aja kita ketahui. Jadi Nabi ini ujar kita utusan Allah, yaitu sifat Nabi yang pertama sidik, amanah, tablig, fatanah. Itu sifat Nabi. Jadi Rasul tu jangan dituruti. Kalau minah jadi Muhammad seberataan, apa ni Muhammad, ni Muhammad, Muhammad, jangan. Muhammad nang asli itu Rasulullah. Lahirnya Nabi Muhammad di Mekah malam Rabiul Awal, sukunya Quraisy, Muhammad anak Abdullah, anak Abdul Muttalib, anak Hasyim, ada sampai turunan itu Nabi Muhammad nang aslinya. Jangan kita mengaji diputar-putar-putar, seorang jadi Muhammad. Kada boleh itu. Itu sudah khataman nabiyyin. La nabi ba'dah, kada lagi nabi itu. Jadi jangan lagi mencoba-coba handak membunguli masyarakat itu nah. Kenapa? Aku ni pang, anu kan saya. Jadi ingat Nabi anu ni Muhammad ni, aku ni Muhammad. Kada kawa kaya itu. Sudah ada Muhammad yang asli tadi kan. Nah, jadi cirinya Muhammad asli sudah dibadahkan semalam kalau awak sidin putih kuning apa sih apa juga bacahaya, nyamuk singgah gugur, awak bau harum, lahirnya di Mekah dan dapat wahyu. Amun pian jadi Muhammad, siapa memberi wahyu? Nah, jadi berpikir-pikir mengaji lah. Ini banyak guru nang mangalinyukakan itu. Sifat 20 kada telajar lagi. Karena biar kenal Muhammad sudah ai surga berataan. Nah, mari kita bilang, pertama sifat Nabi sallam kita boleh kini tahu pian sudah cuma dibanyak dibaca, membaca ini berpahala jua. Lama la ilaha illallah apa Yasin yang itu jua. Ada kok agama kada hanyar, agama bahari semuanya. Cuma dibuliki, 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 dibuliki. Itu jar kita. Jadi kami siram satu macam air itu kan kami beda rasanya. Jadi Yasin gitu aja. Tapi dibaca lain, sembahyang itu jua, tapi rasanya lain, lain, lain. Sama jua pian beisi bini, bini pian yang itu jua, laki pian yang itu. rasanya berubah-ubah. Nah, itu bilang ya kalo, itu ja bini, tapi baranak saikung, baranak pulang, baranak pulang, sampai 15 anak. Ngitu-ngitu ja urangnya. Kanapa kada tuhuk? Rasanya baubah-ubah. Nah, rasa artis, rasa kariah. Ya kalo. Itu tuh maubah. Itu kita sama makanan nasi ngitu-ngitu aja, tapi ubah. Itulah rahasia Tuhan. Amun dulak nih tuh, kawin bini pulang, mauk pangulu. Urangnya hai, cuma Tuhan cukup. Nah, sama Yasin, Fatihah, nang itu ja dibaca seumuran. Amun isuk nah, sebulan-bulan ganti bacaan Fatihahnya, ganti pulang. Mahapal nang ada ni kan lucut, apalagi beganti-ganti. Itu kemurahan Tuhan lawan kita beliau. Nah, sekarang tapi kita bersifat sidik. Apa sidik itu? Wajib wan benar. Sekalian Rasul mustahil mereka itu kidib, dusta. Dalilnya, laqad sadaqallahu wa rasuluh, sadaqal mursalun. Nah, artinya apa? Sungguhnya telah membenarkan Allah Ta'ala akan Rasulnya dan telah benar segala Rasul itu. Nah, Tuhan menjamin Rasul itu kada pendusta. Lalu tiap Rasul diberi mukjizat. Mukjizat itu bilang iska, surat keputusan. Siapa bakaku Rasul akhir zaman nih? Ada lah bisi mukjizat. Mukjizat itu bilang kalau diartikan jar Imam Sanusi, mukjizat nang tungkat jadi ular, bulan belah. Kalau diartikan bahasa kita, sadaqa abdi, sadaqa abdi fi kulli ma yuballighu anni. Telah benar hambaku, barang yang disampaikannya daripada aku itu makna mukjizat. Itu maknanya. Jadi bila tuha Nabi ta pasti ada mukjizat. Apa handak pian minta? Nah, sampai Abu Jahal. Abu Jahal tuh mikirakan Nabi Muhammad, urang datangan karena Muhammad dimuliakan. Abu Jahal sarik banar, anak yatim Abu Talib ini paiyanya. Datanginya raja, raja apa di Makkah tuh rajanya. Datanginya oleh Abu Jahal, tuh jar anak, ujar Abu Jahal, tuh nah, tuh Muhammad itu nah, bakaku Rasul, apa mukjizatnya? Anu tuan raja ai, kumpulakan manusia nih, isuk bawa ka tanah lapang tuh, kita anu Muhammad nih supaya ampihnya kaum Rasul, kita pinta mukjizatnya, apanya mukjizatnya? Kisah ringkas saja, dikumpulakan oleh raja masyarakat Makkah tuh bahari kisahnya. Imbah itu apa? Sudah macam itu dihiawi orang seberataan membuktikan mukjizat nih. Jadi apa? Nang dipinta apa? Sudah hari sudah macam sari sudah anak bulan timbul, hari maghrib sudah parak. Nah, datang jadi Muhammad minta apa? Ikam Muhammad ya Rasul, mana mukjizatnya? Kalau rasa Nabi Musa tungkat jadi ular, ikam pang apa? Kisah ringkas saja badan. Ujar Nabi, ujar nang raja itu, raja minta kami satu minta tuh bulan nang itu nah, tuh bulan tuh. Kalau ikam jadi rasul, suruh turun ke bumi ini bulan. Datang panggil itu. Abu Jahal kasukaan, Abu Jahal cucuk banar ini sudah ini. Iya raja eh, dimapang nyuruh bulan turun. Nah, sakalinya Tuhan membuktiakan itulah rasul nang bujur. Kisah ringkas saja. Nabi minta tuh Nabi datang turun bulan mengucap syahadat lawan Nabi. Imbah itu pulang masuk ke baju Nabi sebelah kiri sebelah kanan. Babelah dua pulang sebelah ke maghrib, sebelah ke masyrik. Itu bersatu bulik kaya asalnya. Nah, ujar Abu Jahal itu sihir, lain, itu lain mukjizat, dustanya banar ai. Ujar raja, lamun ikam harat, bah ikam ulah kawalah. Itu kisahnya. Jadi itulah bulan pertama turun, itu namanya mukjizat. Nah, kisahnya itu kisahnya banyak mukjizat itu di antaranya macam-macam, kada kesambatan banyak. Itu tandanya jadi rasul. Jadi kita wan Nabi Muhammad tuh percaya beriman dulu, sudah beriman, sudah beriman lalu kita apa ngaran ikuti apa Nabi sudah ikuti lalu kita cintai. Cintai di mana kita dah lalu ingat lawan Nabi, lalu urang berselawat, lalu urang bamulitan. Ya, itu mulut tu tanda cinta lawan Rasulullah. Jadi kada perlu pang Nabi bamulutan. Nabi Isra Mi'raj, Nabi itu pelakunya. Isra Mi'raj itu Nabi pelakunya. Jadi kita nang nontoni lalu menghormati itu. Nang beranak tu Nabi, diperanakan Nabi, pelakunya dilahirkan. Kita menghormati macam itu. Malaikatnya menghormati, ya Allah, segala malaikat. Kenapa tanya iblis, iblis ini kada boleh lagi naik ke langit, dilotar Tuhan. Kenapa? Karena Nabi Muhammad lahir. Nah, jadi malaikat menghormati, kita manusia kada menghormati lah. Lalu bemulutan bid'ah. Nah, itu kada pintar orangnya. Kalawan. Ya, apa bid'ah? Orang menghormati itu bujur aja, mana pikir menghormati itu jangan tiap kebaikan boleh dilakukan zaman Nabi, fastabiqul khairat. Berlomba-lomba dalam kebaikan. Nah, kada ada mesti pang halut ini, ini cuma isinya kebaikan, itu boleh aja. Bamulutan tu kebaikan kada? Baik. Bersalawat tu baik kada? Nah, boleh digawi. Itu aja lah umumnya. Itu jurang dalil umum, fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Ini masalah Nabi kita dihina orang. Kita melawan apa Nabi kita tu benar, kita hormati macam itu sidik, tablig lah, amanah. Amanah apa? Nah, kepercayaan Rasul mustahil mereka itu khianat, artinya culas. Dalilnya, "Inni lakum rasulun amin." Nah, apa artinya? Bahwasanya aku bagi kamu adalah pesuruh yang kepercayaan. Ya, jadi kada lagi Nabi kita tu lah amanah diberi apa, kada ada nang dustanya lawan Nabi kita. Tu pian sering mendengar sudah, cuma dibuliki. Jadi kita ada etikat. Nabi kita bersifat aman, sidik, amanah, tablig, petenang, amanah kepada dikirimi Fatihah, kirimi macam-macam sampai lawan kita. Iya nang kita baca ni tu sampai lawan kita, hanya tablig menyampaikan. Apa tugas tablig nyampaikan? Sekalian Rasul mustahil atas mereka itu, ya kita namanya kitman, menyembunyikan. Dalilnya, "Ayyuhar Rasul, balligh ma unzila ilaika min rabbik." Artinya, wahai Rasul, sampaikan olehmu barang yang diturunkan kepada engkau daripada perintah Tuhan engkau. Nah, jadi Nabi disuruh menyampaikan. Kalau Nabi itu lain Rasul. Kalau Rasul menyampaikan, nyaman lah nyampaikan. Kada gampang menyampaikan itu pian. Nabi kita hendak dibunuh orang, karena apa? Maubah kelakuan orang. Jadi menyampaikan itu berat, kada gampang-gampang tugas Nabi. Kenapa? Nang diajari ini orang nang kafir berataan. 1000 tahun jahiliyah di Makkah lah. Kada paham di Tuhan, dipadahkan Tuhannya, bah, itu kada gampang-gampang amun kaya kita ni guru ceramah nyaman, Nabi kan sudah beriman. Mendangarakan aja lagi. Amun zaman Nabi kada kaya itu, diperangi orang. Nah, tugas Rasul itu namanya paling berat menyampaikan ini. Sabab apa? Merubah pemahaman orang, diubah itu. Nah, itu tugas rasul-rasul. Tapi Nabi kita dapat melaksanakan itu sampai Nabi hijrah. Nah, apa yang disampaikan? Yang pertama, keimanan tentang Tuhan Allah, Nabi Muhammad Rasulullah. Nah, itu aja. Kaina kita akan dibangkit macam-macam. Jadi masalah keimanan ini paling berat disampaikan beliau ini. Termasuk kita belajar tauhid nih. Nah, kan berat sampai tauhid ini kan keimanan. Jadi sudah dicontohkan Nabi paling berat dicontoh keimanan. Kenapa maka berat banar jua? Tuhannya kada kelihatan. Surganya kada kelihatan, malaikatnya kada kelihatan, akhirnya kada kelihatan, dipadahkan kaya itu, nyaman lah kisah itu, ayo Pak. Makanya dibuktikan dengan mukjizat tu supaya orang percaya habar tadi. Nah, kita mati kita dihidupakan Tuhan. Datang orang Arab, buhan jahiliyah tu dibawakannya tulang unta. Wahai Muhammad, nya tulang unta ni hidup pulang lah kaina. Hah? Saking kada percayanya tu. Nyaman lah menyampaikan itu. Kada mudah, tapi disampaikan bahwasanya Tuhan, nah, Tuhan ini kan Tuhan dulu, Tuhan kuasa. Apanya kehendak terjadi. Innama amruhu idza arada syai'an kun fayakun. Kan menghendak itu berkepikiran kun jadi fayakun jadilah. Lalu kita baca sifat 20 tu karena percaya Tuhan bersifat kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, sifat kerja, sifat ma'ani tujuh. Nah, ingatakan kita tak. Jadi kita kada mendustakan lagi Tuhan itu apa aja. Nah, bagi orang-orang nang kurang ragu lawan Tuhan tu, lalu diakalinya kita ini kaya apa jar doa nang orang hidup sampai ke kubur. Nah, orang mati dibacakan doa sampai, ini diakalinya. Kaya apa orang mati yang tahu dah. Amun kita orang mati tu pindah alam banar ai, bukan mati ini pindah negeri aja satumat. Asalnya pian asal di perut ibu, pindah ke dunia. Matilah pian tu. mati, bahkan bapintar. Asa dapur ibu, alam pian pindah ke alam dunia. Biar di dunia pindah ke alam barzakh, kubur. Mati bujur lah, pindah alam. Bukan mati nang kaya buruk itu tuh, tubuhnya aja, tapi rohnya masih ada. Nah, kayaknya diberikan Tuhan pulang tuh, gampang begitu kan, yang diakali nih gitu. Kaya apa aja orang mati dipendere. Nah, itu pikirannya. Ada kita sudah yakin bahwa doa itu sampai. Ya, joko senang kita zikir 70.000 semalam. Nah, ada orang laki-laki, sidin ini bisi orang alim, bisi zikir 70.000. Tulak sidin orang kematian. Nah, anaknya anak dah laki-laki. Tiba-tiba anak dibawa ke kubur, anak pamil, nang anak tu menangis, bakuriak. Jurang, napa ikam menangis? Ujar nang anak, mamaku dibawa orang ke neraka. Nah, lalu si guru ini bisi amal zikir 70.000 simpanan sidin sagan seorang penebus diri neraka. Lalu sidin bapandir surangan. Jar sidin, zikir nang 70.000 ni aku hadiahkan kepada ibunya si Fulan ini. Tiba-tiba pemuda ini tertawa. Kenapa ikam tertawa? Mamaku sudah dibawa ke surga. Nah, jadi ujar orang alim ini, itu ada di kisah kitab itu kan. Nah, bahwasanya ini hadis sahih dan anak ini benar kasyaf. Kasyaf itu terbuka. Nah, lalu dia artinya apa? Itu bukti sampai orang yang hidup mengiring nang mati. Itu dalilnya. Jangan diakali. Kaya apa orang mati bisa sampai? Nang kada sampai itu orang mati itu dikirimi duit. Nah, itu kada sampai ya. Lalu pang abah mama mati kirimi duit 10 juta. Hendak dikubur, isuk hari hilang, hendak ada duitnya. Ah, iya. Ada jadi bawa malaikat sudah. Itu maling menghantamnya. Itu bohongan. Karena duit itu amal dunia beliau. Jadi makanya itu meninggal dunia. Arti tinggal dunia itu, dunia itu tinggal apa aja. Tapi kalau amal itu milik akhirat. Jadi amal itu sampai karena itu duit akhirat, amal yang itu tasbih, zikir, itu duit akhirat, lain duit dunia. Ya, mun caknya duit dunia, tulak ke warung nukar nasi kuning. Nah, orang nasi kuning 10 bungkus. Bayarannya apa? La ilaha illallah, la ilaha. Terima kasih lah nasi kuning. Apalah kita bayar itu pian. Nukar sana pulang pisang goreng. Babayarnya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Terima kasih lah. Kada kaya itu. Nah, itu duit akhirat. Kada mayu ka dunia dijual. Nah, itu lawan salawat menukar baras. Lawan salawat menukar baju. Kada mau itu, itu duit akhirat. Nah, demikian duit. Kirim ka akhirat kada payu. Itu pikirakan nang itu. Jadi kalau kita pikirin amal, itu sampai. Nah, inilah perbedaannya sekarang ini, sekarang macam itu. Jadi kita disampaikan Nabi, Nabi menyampaikan tentang hal nang kaya itu tuh, nang hidup kena di nang hidup, nang mati dihidupkan kembali, surga kena ada, percaya itu disampaikan. Yang ketiga terakhir, fatanah. Apa fatanah? Wajib cerdik sekalian Rasul, mustahil beladah bungul atau bodoh. Nah, wa tilka hujjatana atainaha Ibrahima ala qaumihi. Jadi Nabi itu kalau jadi rasul, sidik, amanah, tablig, fatanah. Jadi fatanah cerdik. Nah, ada di HP itu aku melihat. Maka Nabi Muhammad jadi rasul kada bisa membaca aja. Apa rasul kada bisa membaca? Nah, kada cocok rasul jadi rasul. Ada kan ya itu bubuhan nang lain pada Islam, Bapak. Ya apa aja. Itu mendatangkan apa bahasa kita ini. Nah, oleh karena itu, bahasa kita, sunyaannya itu Allah itu kuasa lawan kita ini. Jadi, Rasul itu cerdik. Apa cerdik tadi? Berdebat Rasul siapa aja kada pernah menang. Mana contoh di sini, contoh Ibrahim, contoh orang. Ibrahim waktu itu kan orang tuh selalakian zaman Raja Namrud, hiburan orang baburu ke hutan, banyak minjangan di hutan. Baburu ke hutan. Ujar Ibrahim, isuk aku kada kawa umpat nah tuh, tuh lihat bintang tuh, aku isuk garing, jar Nabi Ibrahim. Ada bintang sini. Ada turun Ibrahim. Imbah itu orang kadadaan, Ibrahim turun. Juga ada orang paibadatannya itu. Diambil Ibrahim ada kapak ganal. Ditungkih sidin sunyaannya nang bubuhan nang itu tadi. Tak ditunggui sidin inya ban patung-patung tu. Tinggal nang pangganalnya, digantui kapak di gulunya. Datangan urang, buhan nang panjaga nang paibadatan tu malihat patung patahan gulunya, siup, bakuriak inya, "Hayo, Tuhan kita habis patahan gulunya." Datangan urang. Nah, jar urang, siapa nang manungkih ini? Carii pang, urangnya kadada. Nah, lalu datangi nang jar urang tatinggal sini lalakian Ibrahim aja lagi. Nah, itu kan. Jadi imbah itu datangi urang, "Ibrahim." Nah. Ujar Ibrahim apa? "Ini siapa nang mamancatuki nang patung-patung ini, siapa? Ikam kah?" Ibrahim kada berdusta kada. Bahkan ya Ibrahim, tapi bahkan tadi kita bahkan, tapi Ibrahim menunjuk ke patung nang ganal tu. Jadi orang-orang nang lain itu, patung tu kada mungkin bisa menungkih nang itu. Kada mungkin. Nah, jadi jar Ibrahim kisah ringkas saja, makanya nang patung nang ganal tu kada bisa menungkih, kenapa ikam manyambah inya? Hakunlah ikam manyambah itu. Nah, itu dia hujah tu namanya. Jadi Ibrahim mahujah dengan benda patung, mahujah orang-orang kafir tadi, ada nang masuk Islam, ada nang sarik. Sampai sarik, ya Ibrahim sampai dibakar Namrud gara-gara manungkih patung tadi. Tapi banyak orang nang baiman, bujur aja patung itu. Seorang manarah inya, seorang mencat inya, seorang unggut-unggut menyembah, kada bungul lah. Itu maksudnya. Tapi Ibrahim itu pun dituduh kena di akhirat. Bahkan tu seakan-akan Ibrahim kena di akhirat supan waktu handak di padang mahsyar minta syafaat lawan Nabi Adam. Ada wadi Nabi Adam. Jadi Nabi Adam, "Kami pernah makan kayu khuldi." Datangi Nabi Nuh, "Aku pernah makan kaumku tinggalam." Datangi Ibrahim, "Ya Ibrahim, aku kada wani lawan Tuhan. Hari ini Tuhan marah. Tidak ada marah seperti hari ini, Tuhan luar biasa marahnya. Hari mahsyar kena kita bakumpul. Ayo pang tolong kami ini bapanas bajamur, minta pang syafaat Ibrahim." "Ya Ibrahim, aku malu lawan Tuhan karena aku seakan-akan badusta menunjuk patung tu semalam." Nah, itu Ibrahim kada wani minta tolong lawan Tuhan. Datang Nabi Musa, jar Nabi Musa, "Aku pernah nampar orang mati, kada wani aku datang lawan Nabi Tuhan ini." Datangi Nabi Isa, "Oh Isa, tolongi pang syafaati kami ini, kami kapanasan, nah, paluh sampai ka muntung sudah. Kaya apa ini bajamur, lakasi ka surga, ka neraka, nyaman pasti-pasti ada keputusan, tolong pang sidangakan kaya ini." Jar Nabi Isa, "Kada wani, aku supan hari ini, aku dipadahakan urang anak Allah." Nah, datangi Nabi Muhammad. Nah, Nabi Muhammad lalu sujud di hadapan Allah, lalu dibuka sidang. Nah, itu kisahnya beliau. Nah, jadi kita Nabi Muhammad ini luar biasa, Nabi kekasih kita. Jadi membuka sidang di hadapan Allah kena hari kiamat, Nabi kita Nabi Muhammad. Jadi sifat Tuhan nang empat ini wajib kita sampai Nabi, sidik, amanah, tablig, fatanah. Kita wajib percaya sifat nang macam itu. Lalu kita sekarang empat sekarang jadi umat Nabi Muhammad. Ini kisah Muhammad. Nah, waktunya siang, jadi kita ini subuh ini kita waktunya kada kawa lah. Hanya ke Nabi kita ringkasakan kita subuh ini kita sama Nabi ini ulangi aja. Yang kedua, kelima, Nabi kita sudah sifat sidik, amanah, tablig, fatanah. Nabi kita berperangai seperti perangai manusia, adul basyariah. Tiap-tiap nabi itu berperangai macam manusia. Jadi habis itu manusia jua, bahidung bamata kaya kita jua. Cuma Nabi kita, ujar kita, "Ana basyarun mislukum yuha." Aku ni seperti ikam, cuma Nabi dapat wahyu. Nah, ini hati-hati jua bubuhan Wahabi itu. Nabi badakannya kaya kita, tapi wahyunya ditinggal. Bujur ya kaya kita, tapi Nabi kita laqad kana lakum fi rasul uswatun hasanah. Nabi kita teladan bagi orang berataan kita. Bujur manusia, tapi manusia yang paling terpilih. Nah, makan Nabi jadi pelajaran, guring Nabi jadi pelajaran, diam Nabi jadi pelajaran. Apa gerakan Nabi jadi wahyu. Sebab Nabi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi kada pandai kacu wahyu. Jadi pun gerakan Nabi itu wahyu Tuhan. Guring Nabi itu wahyu Tuhan jua tuh. Jadi contoh Nabi kaya apa? Lalu kita umpat Nabi. Lalu sini padahakan sidin nah. Nabi sudah di kita. Nah, dalilnya wa ma arsalna qablaka min rasulin illa apa? Annahum. Lalu kita ya'kulunat ta'ama fil aswaq. Jadi rasul-rasul makan kaya kita dan ke pasar kaya perangai macam manusia. Tapi Nabi kita ke pasar kada bajual di pasar, cuma Nabi menurunkan ke pasar tu boleh aja kita ke pasar. Ini Nabi kita perangai macam perangai manusia, bukan malaikat Tuhan tu. Amun tong diulah kena nang Kenapa tuh ulah manusia? Sabab nang dipimpin manusia. Kenapa agama Islam macam itu? Agama Islam agama nang rah, jar kita, kada bakarasan, jar kita, apa, jar kita tidak ada, apa, jar kita tidak ada paksaan bagi agama ini, kada dipaksa. Jadi siapa nang handak pelajari, pelajari agama, paham, lalu pian masuk Islam. Lagi kita apa dalilnya din, guru din, nang datang tidak paksaan agama apa? La ikraha fid din. Nah, tidak ada bagi agama itu ada. Kenapa macam itu? Karena Islam itu agama nang benar. Pikirakan, bukan dipaksa. Dua tambah dua ampat, pikirakan, bukan dipaksa. Dua tambah dua ampat, bila ikam kada kawa maakuri, wajar nyawa. Kada kaya itu. Pikirakan, bujur kada Islam tu. Nah, itu Islam tu bukan dipaksa. Sudah bujur, membela itu agama Islam kita, bukan agama paksaan. Bujur. Nah, itu satu kan. Jadi Nabi kita tu perang saja. Itu beriman kepada anbiya. Jadi kita beriman lawan Nabi disuruh ini masuk kata Muhammadur Rasulullah. Nah, isi ini Muhammadur Rasulullah 16 akaid. Kalau la ilaha illallah itu 50. Kalau Muhammadur Rasul 16, dilain dua, 66 akaidul iman yang wajib kita mengetahuinya, termasuk kata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, jadi beriman lawan nabi-nabi, nabi 25. Ya kalau apalagi kita 25 sudah malam sudah, biar tapa huruf tapi tahu itu rasul. Imbah itu beriman lawan malaikat. Minta berapa? Malaikat banyak, 10 ikung ja. Jibril, Mikail, Israfil, Jalil, Mungkar, Nakir, 10 aja. 10 itu kan kada ingat kita. Kitab berapa bilang? Nah, kitab tentang di langit. Nang kitab Tuhan banyak, cuma minta kitab empat. Taurat, Zabur, Taurat, Injil, Al-Quran. Itu aja dipercaya. Imbah itu bilang, beriman dengan hari kemudian. Jadi kita baca hari kiamat akan berbangkit, dunia dihancur di Allah, negeri nang hanyar, pindah kita. Imbah perut ibu, pindah ke dunia. Imbah ke dunia, alam barzakh kubur, pindah sampai ke surga. Hanyar habis tugas kita. Nah, jadi tugas kita panjang lagi. Nah, kita handak ke surga, mati aja belum. Nah, ke surga badahulu sudah. Ya kan? Nah, ini nang gawian kita, ini aja nang kita percaya. Untuk apa mengingat ini? Sebab ini kada kelihatan. Kita beriman hari kemudian, gunanya untuk apa? Beriman kepada Allah, gunanya untuk apa? Oh, Tuhan melihat, Tuhan mendengar. Untuk takutan lawan Tuhan. Ih, Tuhan murah rezeki, minta doa lawan Tuhan. Kada mau lawan patung. Ih, ini apa kita beriman hari kemudian, hari kiamat terjadi. Itu gunanya. Siapa nyampaikannya? Nabi Muhammad. Malaikat ada mencatat kita di kiraman katibin. Ada CCTV-nya ada. Tiap pandiran pian duduk di sini ada gambarnya. Ditambah naik Tuhan ikam sana di dunia di gambarnya. Kita kada berdusta lagi, Maria, itu kita. Jadi itu kita percaya itu tadi kan. Nah, oleh karena itulah kita dalam kita hidup di dunia hanya empat dua macam ini. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sampai mati pian jangan berpisah lagi itu. Cuma ingatakan, ingat maknanya. Diucapnya tasdik lawan hati, lamun lidah aja imbah kawin orang masuk Islam. Ya, handak kawin orang Islam, Pak, masuk Islam sidin bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul, wa asyhadu Muhammadar Rasulullah. Nah, itu hanya Islam aja tuh. Belum beriman lagi sidin. Nah, itu Islam sudah, tapi belum beriman karena belum sampai dalam ke hati kita. Nah, bila kada belajar tauhid, kada belajar keimanan, itu kena matinya bisa kekal di neraka jua. Kenapa? Islam aja hanyar kada beriman. Ya, jadi kira Islam itu beriman belum? Nah, ini kita jadi banyak, ada rukun iman ada enam, rukun Islam ada lima. Islam itu pada zahirnya sembahyang, puasa, tapi iman pekerjaan batin kita lawan Tuhan, percaya kita ini yang diusahakan. Ini secara jumlah, nanti kita sambung kena malam lainnya kita dengan rinci-rinci. Ini jumlahnya nang pian pikirakan, buku pian nukar kena di pasar, murah aja buku tauhid di 5.000, 6.000 ini nah. Al-Mubtadi'in ngarannya, syairnya ada. Mun pian bahasa bisa Melayu, nukar di pasar, andak di rumah. Nah, kada bisa membaca kena pulang. Bisi barang dahulu. Hanya kena bawa. Oh, Guru Udin ai handak belajar wan ikam. Nah, datang nah Guru Udin bacakan. Udin, aku nak baca, ya, pesannya membaca. Kawa pian ada bukunya beisi. Ada sudah hati tergugah handak mikirakan mati akhirat. Ini kada, bukunya haja kada beisi. Diulahkan bukunya haja kada kapingin. Mendengar kada katuju. ngalihnya memadahkan kaya apa lagi habisnya. Bayar kada, duduk baungut bapahala, ya duduk kada bapahala nih. Udah nak lah bapahala lah. Tapi bayarnya kaina. Nah, amun handak bayar ini kita ka warung nasi kuning. Ini bahasa kita. Inilah yang diulang-ulang mulai zaman Nabi, sambung-sambung ulama-ulama sampai wayah ini kita. Nang sekarang ini yang dibaca nih, mati guru nang ini, ganti guru ini, mati guru ini, guru ini. Jadi ulama bersambung-sambung, tapi nang diurus apa? Kabalnya, ini kabal induknya Quran lawan hadis itu kabalnya nang kita, nah, kita meraitakan ke situ, lalu kita sembahyang tarait, lalu kita beribadah berpahala. Sama ada kabalnya, pasang kipas angin cucuk beulai, tapi amun kada baisi kabal, kipas anginnya mati, kada beulai. Demikianlah kita beramal, kada batuhan, kada ngerti, sama jua kipas angin kada beulai. Itu modelnya mencontohkan mamaran paham dua pian. Nah, karena waktunya kita singkat, nah ini mudah-mudahan kita sambung akan datang karena pagi ini waktu kita singkat hari Minggu. Nah, mudahan ini ada manfaatnya. Hilap dan salah kita aturkan ucapan ampun maaf. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. An'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna, Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bi wa jammilna bil afiyah. Warzuqna fahma wal ilma wal hikmata wal aqla bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma jammilna bil salamah wa ahli taqwa wal istiqamah wa a'izna bi masyami'u nasrika ridhaka wal jannah wa min sakhatika wan nar, wa nas'aluka ridhaka wal jannah wa min sakhatika wan nar. Allahumma nas'aluka ridhaka wal jannah wa min sakhatika wan nar. Allahumma ya karim, taqabbal aqwalana wa awwalil muslimin wal muslimat wal mu'minin bi rahmatika ya arhamar rahimin bil iman wa amitna bil iman wa asyirna bil iman jannat wa sabbitna ma'al iman wa akhrijna dunya ma'al iman. Allahumma afina min kulli bala'in dunya wa azabil akhirah. Wa salli wa sallim, ghafarallahu lana wa lakum ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna wahfazna wa ba'idna min bala'i hadzal zaman kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa salli Muhammad wa sallim ajma'in. Subhana amma yasifun. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.